Larepiblik pe perdi enn lwayal serviter. Karl Offmann, dorizinn modes, li'nn gravir bann eselon pou okip bann pozision inportan kom dirizan di pei e terminn so karyer antan ki prezidan de Larepiblik. Me li ti touzour enn kelkin tre sinp, tre kourtwa, touzour pondere dan lakt, dan laparol, touzour pre, dan enn fason tre diskre, pou donn so koudme, so konsey, pou ede dan tou fason. E li vremem, se enn gran tristes pou nou tou. Tou dimoun ki'nn konn li, ki'nn kotway li. Mwa, mo'nn konn Karl pandan plis ki 25 an. Li ena so gran kontribision, tout an etan tre, tre diskre dan tou seki li fer. E zordi, nou bizin rann li enn omaz, rann omaz a tou so bann pros, so zanfan, so bann tizanfan, ki Karl nepli avek nou. E pou rezim tou so karyer, so parkour, li'nn kit nou sir le pwint de pie, kouma efektivman so lavi ti ete. Alor, mo tenir, o non de Larepiblik, o non de tout lapopilasion morisienn, pou prezant a so pros, so bann kolaborater, bann dimoun ki'nn kotway li dan so bann dernie zour. Kouma nou kone, Karl ti ena enn maladi ki, depi kelke tan, ti malad. So bann zanfan, so bann tizanfan, nou sinser kondoleans. Nou dir li adie Karl e mersi pou tou.